Nyob zoo na, nyob zoo rau lub sij hawm tshiab os. Hmo no ces hais tias yuav mus puag tim Tsuab Mos nkawd, Kaus Loos nkawd tuaj tid thiab. Aib Npum mus tua tau ib co nquab, ces yuav muab kib nqa mus rau Kaus Loos thiab Yus Lias nkawd noj thiab no na. Rau qhov tias peb mus tua ces nim tsua peb twb noj puag tim tsev liaj lawm ces ho tau ob peb nyuag tus thiab ces yuav muab kib yuav nqa pais rau Kaus Loos thiab Yus Lias peb noj tim niam ntxawm Tsua lawm no na. Ib sib cog caum peb mus. Tam sim no ces ob tug me nyuam tseem dob, qhov tsaus ntuj thiab ces twb los txog lig lig ces tsaus ntuj ces tseem kom ob tug me tub no muab dob tso, yuav muab tseev tso muab kib kiag kom siav siav ces peb nqa mus noj lawm xwb na. Ntawm no ces niam laus tseem tab tom tseev, tseev ob peb tug neeg no. Hnub no mas tseev noog ntau tiag tiag, tseev tseev tes sawv hlwv tas li. Tseev ces yuav muab nqa, yuav muab kib thiab tiam sis mas ho tshuav Kaus Loos nkawd, nkawd tuaj thiab no ces nws yuav tuaj tim niam Tsua nkawd kom hnub no wb niag phaub mus tua tau no ces ob peb tug mus nkawd noj no ces wb haj tseem muab tseev noj na, haj tseem yuav muab kib ces mam nqa pais ces noj lawm xwb os. Tau ib hnab no thiab, ib hnab no thiab ces ho tseem tau plaub tsib tug ntawm no. Lawv tseem yuav muab dob ces, dob ces peb mam ib teg tseev ces muab kib kiag kom siav siav tso peb mam nqa mus noj ua ke rau tid na. Qhov no thiab ntsev tej thiab npua me ntsis qij rau qhov, rau qhov tias tsis pleev es yog tias muaj khoom txhij ces yuav muab ntawm thiaj qab tab sis mam ci tab sis mas maj maj thiab ces tsaus ntuj thiab ces wb cia li muab wb tsuag tsuag es muab kib xwb na. Muab kib ces mam nqa mus xwb na. Kuj tau ntau ntau thiab tab sis hnub no peb muab ci noj. Puag tim liaj tas ib nrab es tshuav ib qho, ib qho muab kib nqa mus rau Kaus Loos thiab Yus Lias nkawd noj na. Nkawd tuaj tim niam ntxawm Tsua nkawd no ces peb muab kib nqa mus rau ob niag nyob tid os. Rau qij thiab, rau qij thiab qhov no thiab ntsev kiag xwb na. Qhov no los ua me ntsis xwb, tsam nws tuag ces nws ua cov nqaij tuaj thiab lawm. Qhov ntsev. Muab tes ua xwb. Tuaj kiag no ces kib xwb na, tsaus ntuj thiab ces maj maj mus thiab. Niag loj muab phua tso mas niag loj no. Niag loj los kuv twb muab nws ua no ne, kuv twb muab suam ne, kib kiag ib tug no thiaj ntxim qab. Yog puas txob rau? Puas txob rau, yog ci mas qab, xab txob na yog muaj na. Tiam sis tsis muaj, tsis muaj thiab yog kib xwb ces tsis qab lawm. Yog tias ci ces wb xab txob ub no tej qab. Maj maj mus thiab ces. Tseev tsis tau tas. Ntau ntau kawg na, no na. Nyob rau ib xaj lawm. Cov kib dob tam no tsis tau tiav na. Kuv ib tug ntawm kib ntawd tsis tau tiav. Kuv tuaj ua dob tsuag tsuag nqa los rau kuv wb saib cov no, muab kib nqa pais. Cov leb ntau kawg yom. Cov niag me me, cov me koj mam thoj koj tas haj os. Thiaj li tsis nkig yom. Tub koj mam tseev koj los kuv thauj tus no ntej. Es ho tshuav ib niag ne los? Tshuav hauv los? Tshuav ntau heev os. Kib ntxiv mas, kib ib nrab ntxiv. Qhov no kib ib qhov xwb, kib ib nrab ntxiv. Muab roj npua kib kiag xwb. Tshuav kiag mam li rau tawm. Roj npua thiab thiaj li qab rhuv qab qab. Tsaus ntuj thiab ces, tab ces nkawd ho nqa ib qho dib los rau peb na, nqa ib qho dib los rau peb ces nkawd hais tias kwv tim Tsua lawm thiab no ces wb ho tsis tau los tim Hav Liaj los thiab ces wb los tso peb muab kib rau peb nqa peb noj tim ke no na. Wb muab rau nkawd nqa mus tab sis mas nkawd tias peb mam muab kib mam muab nqa mus noj ua ke tid xwb. Kib tus loj loj ua ntej, tus no loj loj, no mas loj tshaj. Rau tsis tau kub yom. Rau kub kub tso. Kib tus loj loj ua ntej na. Kib cov loj loj ua ntej mas kib cov me me no na. Rau qhov tias yog kib ua ke tsam ib pliag ces cov loj tsis tau siav ces cov me twb ncig tag lawm. Yeej xav kom muab ci xwb thiaj qab tab sis mas maj maj tuaj mus pom sawv daws lawm ces muab kib kiag ua lub txiv ceev xwb. Ntev kawg. Ces kib no kuv qab rau ci thiab, rau qhov ci ces nws pov tas thiab. Thaum nyaj siav thiab na. Muab kib qhuav qhuav ces tsis qab thiab, au siav li no xwb. Tsis kub li, tsis tawg li thiab. Tsis tawg kub, caj npab tas li. Au li no xwb na, tej zaum siav thiab na. Tag kis no xwb ces kib ntawm sab no tsam qhuav tas tsis qab. Tshuav tus loj loj no ces cia nws kib mus ib nyuag kiag tso. Ces tsa lam muab caj dab mus tau siav lawm ne. Muab caj dab mus siav tso. Muab tag nrho. Muab luv xwb. Sov los sov li thiab ntag. siav tag nrho na. Pais na, peb tab tom npaj pais, pais puag tim nws zov tsuab los lawm. Tsaus las, tsaus tsaus ntuj na. Wb nqa tuaj txog lawm ces wb nqa noog tuaj rau es Kaus Loos nkawd lawm na. Muaj ib hom. Ua tsis paub tias muaj qhov cub ne yog nqa tuaj ci tim no. Ci xwb. Hnub no mas kuv tseem cov niag noj tes sawv hlwv tas li. Cov niam tij muab nqa los tsev ntej, niam tij muab phais plab tas lawm, tiag tiag mas txhob phais plab cov noog ko na. Kuv twb tias niam tij phais ntshe coj tuaj noj ntshe txaj muag na. Phiv xuaj. Muab cov quav iab tas los mas cov ntawd peb ci tim hav liaj. Kuv ngov lawv kuv na. Kuv ngov Cov no ces noj si xwb cov no na. Xav tias ntshe nyob nruab hlis no, hnav tias tuaj txaij tag. Txhob phais mas luv na. Koj yog cov muaj muaj nqis pem xeev Khuam ua neeg yuav. Noog thiab tej ntawd nqa tuaj rau lawv noj tim nws ntxawm Tsua lawv tsev no lawm na. Ib nrab kiag qaib dej, ib nrab dej nrab nquab. Hlau thiab yuav kiag lub koob, tag kis ces coj rua mus dhia paj pawg xub rab phom. Puas rau ntsev la. Nyob tej phooj ywg tej muaj xwb. Ntau kawg na, cov no yog cov tsawg na, cov ntau puas tas poob tag pem kev. Hnub no hais tias nqa nqaij noog tuaj rau lawv noj no tab sis mas tuaj txog na niam ntxawm Tsua lawv kuj ci nqaij ntau kawg li thiab na. Nqaij npua ci. Ces tam sim no ces peb ua tau zaub mov diav lawm na, peb los noj mov lawm na. No ces lawv ho tuaj ua si coob coob tim niam ntxawm lawm ces lawv ho ua ib pluag mov rau peb noj thiab os. Ho no peb tuaj, niam ntxawm ho ua ib pluag mov li no rau peb noj na. Muaj zaub, muaj xyaw nqaij, muaj nqaij ntses, muaj dib, muaj nqaij ci, ntxim qab tshaj plaws li na. No ces yog li peb tuaj tim no ces peb nqa ib qho nqaij noog tuaj rau nkawd noj ces no li ho ua ib pluag mov no rau peb noj thiab os. Tam sim no ces peb noj mov tag na, cov phooj ywg. Peb mam los ntsib nej dua, peb mam li rov qab sib ntsib dua rau lwm video tshiab na. Ua tsaug.